De Fräie Lëtzebuerger Bauereverband vertrëtt op allen Niveauen d'Interessen vun allen Acteuren aus der Landwirtschaft. Eng weider wichteg Aufgab ass et, de Beruff mat all senge Contrainten an der Ëffentlechkeet wierdeg ze vertrieden a fir sachlech a rational Opklärung ze suergen. Thema Ëmwelt a Klimaschutz an der konventioneller Landwirtschaft, Villverspriechend Moossnamen droe Friichten. Mir sinn zu Biekerech op der Biogasanlag bei eisem aktiven FLB-Member Claude Loutsch. Ech heeschen Iech all wëllkomm hei op eiser Biogasanlag zu Biekerech. Mir sinn eng Kooperativ vun 18 Betriber, déi hei zesummen hir Gülle a Mëscht vergäre loossen. Mir hunn zwee Leit fest agestallt an loossen nach vill Aarbecht iwwerbetriblech maachen. Eis Biogasproduktioun ass konkrete Klima an Ëmweltschutz an dat scho säit méi wéi 20 Joer. Éischtens, manner Ofgasen, méi Onofhängegkeet vu Kuel a vu Masutt. Duerch d'Vergärung vun eiser Gülle a Mëscht am Zesummespill mat aneren organesche Stoffer entsteet Methan. Dëse Klimagas geet net an d'Atmosphär, mee am Blockheizkraftwerk gëtt e verbrannt an uschléissend zu Stroum an Hëtzes ëmgewandelt. Iwwer 1500 Stéit gi mir heimat scho versuergt. Zweetens, manner Nitrater op de Felder, manner Zoukaf vu chemeschen Dünger. D'Endprodukt Biogasgülle ass Gülle mat ëmgewandelten Närstoffer duerch d'Vergärung. Si ass direkt planzeverfügbar a ka méi geziilt vum jeeweilegen Närstoffbedarf vun de Planzen ausbruecht ginn. Dat féiert net nëmmen zu enger däitlecher Reduzéierung vun der Nitratauswäschung, mee erlaabt och däitlech manner Zoukaf vu chemeschen, energieopwändegem Dünger. An drëttens, ee positiven Nieweneffekt huet et och nach, Biogasgülle sténkt net. Suivéiert eis Kommentarer a Léisungsusätz zu politeschen a landwirtschaftlechen Themen op eiser Facebook-Säit.